Ziang e bang e ti in buai tum nawn hlah uh. Chinmi kan zate nunau khat kan si. Zei e eng e ti in buai tum nawn hlah uh. Chinmi kan zate miphun khat kan si. Hello. My World My Dream sing lo hmuak sal. Pu Thawng ka si. Tusun, ni 8, March 2025, Saturday si. Tusun lam ka zoh dingmi thu ahcun, Chinram Falam peng thu a si ding ih cule Sailo ih ngaidam dilnak hi pom theih a si maw ti thu, cule Mizo MLA pakhat in CC camp ah feh in thu a rel ti thu, Kawlram sungah hriamkaibu pakhat a simi KIA pawl an tuar nasa ti thu le Kawlram acozah ralkappi in sanman rung a hmang ih nehnak a co vivo ti thu, cule Kawlram ralkap hotu pu bik Russia le Belarus ram ah a tlawng timi thu pawl kan zoh ding. Kan thok cih pei. A hmaisabik ah Chinram thu kan zoh tikah Falam thu kan zoh ding a bik takin tunai hrawng hi Falam peng ah a lar zetmi thuthang pakhat a um ih cumi cu ziang si ti le, CDF Ngawn Ngam timi, Ngawn CDF pawl in Ngawn ram ah camp pakhat an vun din tum ih Saihmun ram ah a si. Cucu CNDF pawl in an duh lo ih minung 30 rual an feh ih an va siatsuah timi thu kha a lar ngaingai. Neta ahcun kan siatsuah lo, kan va feh ih kan thlen hlanah an tlan thluh zo, tiah thupha cu an cawi sal. Ziang a va si khalle, minung 30 an va feh ih Saihmun ram ih CDF Ngawn pawl ih thlam an sakmi pawl kha an va siatsuah ih thilri pawl an lak ih a thilri pawl cu Saihmun khua ah kan ret ko tin cu an ti. Cumi thu hi tulai fang rel hlawh zet a si Falam peng ah. Ih tulai takah Ngawn ram ah hin NUC timi Ngawn Union Council timi an ding ve ih cu pawl in Ngawn ram cu kanmah kan uk ding an ti. Curuangah Ngawn ram ah khan hriamkaibu dang kha din kan siang lo ti a si. Asinain lehlam ah khan CDF Ngawn pawl khan Ngawnmi kan si ruangah Ngawn ram sungah kan ding ve ding an ti. Cumi pahnih thubuai kha a si. An el aw rero. Thu an suah, a thu suah tikah, NUC lam in thu an suah tam. CDF Ngawn pawl cun thu an suah tam lem lo. An sian lo thu le, hi pawl hi ziang kan ti pei, Ngawn mipi ih pommi an si lo e, ziang e, cu e khai ti hrawng khan, soiselnak a telmi thusuah kha an rak suah. Cumi kha kan zoh ih minung cu kanmah ih pom dan le kan hmuh dan tete kha kan vun rel cio tikah, hmuh dan bang aw lo, theih dan bang aw lo cio cu kan si. Ih himi Ngawn ram cungcang thu hi, ṭha tein thinsau te le ṭuanvo neitu pawl in thinsau te le thusau ruat in an tuah lo ih vuk le bek tiin siatsuah awk le kah awk ti vek thil a ra cang a si ahcun hmailam ah thil ṭha lo saupi a thlen thei ding timi kha zum a um. Curuangah keimah kureng khal cun, keimah rori khal cun himi thu ah khan ralring uh, nan domi cu Kawl ralkap a si ko lo maw? Kawl ralkap cimit dingin nan domi a si lo maw? Ngawn CDF khal siseh, NUC khal siseh, CNDF khal siseh, Kawl ralkap cimit ding ih do nan si si lo maw? Cu a si ahcun ziang si nan ṭuan tlang mai lo timi kha keimah khal in ka rel rero. Sinan tulai mino pawl hi thusim an theih lo. Anmah ih ṭha timi lawng kha an fehpi ve. Cutikah khan Ngawn ram cu helkam um zet ah a cang. Ziangahtile tu ah CNDF lam in khami camp kha an rak siatsuah ruangah lehlam cun an lungkim lo ding ti cu a fiang si. Ni khat khat ah an ra sal ding. Saihmun khua ih CNDF tha petu pawl hrangah a him nawn lo. Fiangte ka sim ahcun Saihmun khua khi a hlo theimi si. Curuangah himi hi ralring zetin tuah uh timi kha Ngawn mipi 90% in kan duh. Ngawn mipi 90% hi NUC a kan si lo. NUC ukmi le NUC thokhantu kha kan si lo, CDF thokhantu tla kan si lo. Kanmah te ummi kan si. Khami kha zapi thei dingah a ṭha tiah ka ruat ih cumi kha hmaisabik ah kan puang ding. A pahnihnak ah hlasak thiam Vanlalsailova ih Chin refugee pawl a demnak le a soiselnak parah ka tisual a si ti ih ngaidam dilnak vek thu a run suahsalmi kha pom theih a si maw timi thu kan zoh leh ding. Ziangthawn bang rep tile mi pakhat kha napin a thawi, thawi ṭheh hnuah, "A sorry si, ka sual si," ti ngaidam dil vek si. A na tu cu, thawi tuar tu cu a na zo cu, a na mi kha a na zo. Ngaidam a dil ruang kha a natnak kha a hlo lo. Cuvek si. Thil timi hi a ṭong zo hnuah khan, "A ka sual si, a zing ka thawh pek a si, zing ka tho ṭha lo ih ziang ziang si maw?" Cumi laifang ah interview a ra lut tikah khan, ka harh ziang ka ti ding, ka fresh lo tuk ih cutin himi thil, lehnak hi ka rak sangmi si tikah thil hi, zawmawi lo ka ṭong pangmi a um ti vek pawl kha, thupha a run cawi sal ciamco ih, mipi in ziangtin an ruat ti cu ka thei ve lo ih, kei cun a thupha cawi le cawi lo khal kha a Vanlalsailo hi, sikvun sa ciamco mi a si lem lo ih, minung pakhat ah ka ruat ve menmi a si tikah khan ngaidam duh le ngaidam theih, ngaidam duh lo le tla ngaidam lo a theih. Minung pakhat kha na zetin kan thawi hnuah a ka sual rori si ka lo thawi pang ti ngaidam dil vek fang a si. Curuangah khan a ngaidam a dil ruangah khan khai a hmasi le a hma pawl a nami kha a dam cuang lo ding kumkhua. Curuangah Vanlalsailo ih ṭongmi pawl le Vanlalsailo ih nunkhua ram hi kan zoh tikah tuiṭum ah hin thil hi, a tuah lo dingmi a tuah tiin ka ruat. A ṭongmi cu a hman ko. Chinmi, Mizoram ah kan zuva tuk. Rel ding um lo, cumi cu kan pheh lo ding. Kan zate kan thei awk thluh si. Kan nuah tla ka rel zo. Asinain, a bik takin refugee a ziang e ti vek pawl ih a va soisel ciamco mi kha a hrangah khan a min, mi hminthang pakhat a si, cule mi ih uarmi a si ih, mi ih thapek reromi a si tikah khami kha ṭong ding kha a hrangah khan ṭong ding lo kha a ra ṭong pangmi si. Minung hi kan fim zet hmang kan ti thil hi kan rak ti sual ṭheu. Nang khal na si ve, kei khal ka si ve. Curuangah, thil hi kan ṭong hlanah thu hi ruat cio uh ti kha si mifim pawl in. Na ṭong hlanah khan thu kha malte ruat ta aw ti si. Curuangah thu hi kan ruat ta pei. Kan ṭong hlanah. Ziangziang kan rel maw, kan thinheng maw, mi kan va kawk zik maw, si lo le tla mi, fanau thu kan sim zik maw, zozo thawn sim maw, lungkim lonak kan nei ih, kan va ṭhua zik kan ti men pei cuvek caan ah maw. Minute 2 khat te tal kha, minute 2 khat cu a ṭul lo, second 10. Thu ruat ta uh si. Himi ka ṭong ding hi a ṭha maw ṭha lo, effect ziangtluk a nei ding, khui tiang effect a nei thei ding. Ka ṭong lo le a ṭha sawn lo pei maw timi ruahnak khan nei in ngui mai thiam dingin zuam uh si timi kha Vanlalsailova ih cungcang thawn pehpar in mipi tha ka pek duh. Cun a pathumnak ah Mizo Hluttaw ih MLA pakhat, MNF party ih palai a simi Pu Vanlalvena khan CC Chinland Council, a olzawng kan ti a si, CNF headquarter camp ah khan a va feh ih CC pu pawl thawn thu an rel. Cumi ah khan Chin State hi India ram ah khan kom lawlaw uh sila a ṭha ding timi kha thu kha a run relpi ti si. Hihi tulaifang a rel hlawh zet thil pakhat a si. Mizo le Chin politician hrekkhat thinlung kha a tuah thar sal in ka thei. Himi idea hi a taktak kan ti ahcun tusun tuni a rung ummi a si lo ih, khualan khinah hlanlaipi kan ti men pei, Pu Laldenga te san lai ih Zoro san ti vek hrawng ih Kawlram independent kan ngah pekte le India independent kan ngah pekte ih himi tlangtluan ih Ephraim fa pawl, Manasseh fa pawl kan si, ram kha kan din ding timi movement ih feh pawl san ih a rak um dah zomi, an rak man dah zomi sunmang kha rak si, an daydream si. Anih cun himi kan Chin hnahthlak kan ti ve pei, lehlam ah cun Zo hnahthlak an ti. Himi pawl hi a khui ram ah khal va sisehla uknak pakhat tangah kan um tlang pei uh timi kha an tumtah. India khalah a si thei, Kawlram khalah a si thei, ṭhen loin Uknak pakhat tangah kan um tlang ding timi movement si. A ziang kan ti pei. Tu cu Ṭio in a va lang cu maw? Ṭio ral ah kan unau an si ko. Hi lam ah kan unau kan si. Ṭio ral pakhat, Ṭio ti pakhat lawng in in dangmi si. Khami kha um lo dingin India ram ah kan kom si le kom lawlaw, Kawlram ah kan kom si le kom lawlaw timi kan pupa pawl, kan pa le san ih anmah tawkte an rak ruah dahmi daydream kha a si ih, himi daydream kha tusun tuni ahcun mino pawl in an sik vun sa tuk nawn lo, a thei ta an thei tuk nawn lo nain, himi daydream rak buaipi dahtu Pu Lal Denga ih party a simi MNF party ih milai pawl sungah khan a cite kha a rak nung lai timi kha a fiang. Cumi cu tumi Kawlram buai thawn an zoh cih tikah tuvek hrawngah hin hivek ṭong sehla, a ṭha men ding e timi ruahnak thawn a ra ṭongmi khal a si thei. Cun, himi a ṭong ruangah khan, MNF party kha hmat a ngah sal ding, mipi hmaiah, mipi duh a kai sal ding timi ruahnak thawn a ṭongmi khal a si thei. Cun amah bulpak, Pu Vanlalvena ih a bulpak ih attention mi theih tam seh timi attention kainak ding ih a ṭongmi khal a si thei. Ziangahtile hivek ṭong hi cu MLA cin, Pitu Hluttaw cin pakhat ih ram pakhat ih Pitu Hluttaw cin cun hitivek hi olte ṭong dingmi ṭongfang a si lo himi. Ziangahtile rampi pahnih karlak ah thuhnai nokter theimi thu a si. Asinain anih cun a ṭong puppo me kha ti khan, kannih tlangmi, kannih Zo hnahthlak le Chin hnahthlak pawl hi kan frank ve tuk ih, kan puinlin ve tuk tiah kha ka duhduh in kan ṭong men ih, cumi kha Central acozah ih hmuh dan ah ziangtin a si ding timi tla kha kan ruat lem lo. Cucu a si ih, himi thil hi, tulaifang hi ngaihven hlawh zet a si ih, keimah ahcun, ka zoh rero ih, minung duhdan cu a phunphun si. Mi hrekkhat in Kawlram mi, Chin mi hrekkhat in, khinah India ram ih va um ding a duhtu tla an um ih, a cang lo khavek cu a ngah lo kan duh lo titu tla an um ih, cuti ruri a si. Asinain himi hi take practical ah a cang thei pei maw ti kan zoh a si ahcun, a cang thei dang dingah cu 1% lawng si, 99% kha cu no si. Curuangah himi thu hi, asinain khat a cang thei lo ding, 99% kha cang thei lo ding kan ti ko nain lehlam ah himi hi a palinak ahcun Kawlram sung ih hriamkhai kaibu tar, a tar bik lam a si vemi kum 64 kimnak puai kan nungnai a rak tuahtu KIA pawl hi tuah hin an rak tuar nasa. Kachin hi Chin thawn unau kan si kan ti aw ih, unau vekin kan um aw ih, tusun tuni ah kan unau Kachin unau pawl hi a rak tuar nasa. Ziangtin an tuar ti le, Kawl ralkap thawn Bamaw ah an do aw ih, Bamaw ṭaipuai ah khan zumdan ahcun KIA ralkap hi a thawngte an rak thi ti si. Cutikah Bamaw kha an la thei lo. Nasa tukin an thi, an thazaang kha khatawk ah khan tam tuk a cem. Cumi pakhat. Cun tunai hrawngah hin KIA le TNLA timi Ta'ang Palawng hriamkaibu pawl karlak ah hin buainak rak tam tuk. Sakhan an lak aw, an thawi aw, an vel aw, kan hmu cio ko cu kha. Cu lawng hmanh si loin MNDAA kan timi Kokang pawl thawn tla tu le tu piahtana an nei, tu le tu thawi an tuar. Kachin pawl si tuartu, a caan ah MNF, MNDAA pawl in an thawi, a caan ah Palawng pawl in an ra thawi. A thi tla an thi si, KIA ralkap. Cuti rori an tuar nain KIA hotu pawl hin ziang an ruat si maw ti cu kan thei ve lo ih, an ṭih maw? Ṭongkam sete hmanh in khavek cu tuah hlah maw, kan tuar lo ning sawk aw, kan lo rul ning sawk aw timi ṭongkam khat hmanh rak ṭong lo cu Kawlram mipi kan mangbang ṭheh si ko. Hi tlukin KIA kum a tam ih, ziang ka ti pei, experience neimi a si, Ta'ang Palawng tla cu ngaingai ti ahcun amai tapeh a si cu, amai tindan pek cop, amai hriamhreh a bun copmi si cu. Khami rori pawl in tusun tuni ah amah a saya rori khatin an hun ṭhuat sal ih, cumi cu KIA in a ngui coco cu teh. Cumi hi Kawlram mi pawl in a KIA duh ciamco ruangah a si loin, Ta'ang pawl ih thil tuah dan le MNDAA pawl ih thil tuah dan an ngaih lo zarah KIA kha zaangfak um titu tla an rak um. Ngaingai kan ti ahcun tuiṭum buai ah Sagaing ramṭhen ih buainak hmuahhmuah ih hriamhrei petu hi KIA si cu ngaingai kan ti ahcun, meithal ziangkim a petu hi tu Kawlram saklam ih a laifang hrawng ih do awknak ih supporting tuahtu hi KIA si cu, tindan petu tla amah a si. Cutlukin a kut ke kha a sau ko nain tuṭum ah hin Ta'ang, Palawng le Kukan pawl in duhtawk in an thawi, duhtawk in an hrual rero men. Cumi hi KIA pawl ih zianghman an ti ngam lo. An ngui men si. An tlan, an relh, an kai. Thawng a tla an tlak. Duhduh in an tuah ih KIA pawl ih zianghman an ti thei lo. Himi ka zoh tikah thu pakhat ka ruatmi cu KIA pawl hi Pathian in Kawlram sung ih thuthang ṭha phuangtu ding ih a khaukhihmi pakhat an rak si dah ve nain khami lamah feh loin miphun lamah an rak ṭang tuk, tribalism ah an feh tuk ih Pathian hna an ṭuan lo. Curuangah tu hi KIA pawl hi an tlaniam vivo tin ka ruat si. Ka ruat sual khal si thei. Cucu keimah ih a tungtat dan men a si. Nan ruah dan thawn a kaih lo khal si men ding. Sinain tusun tuni ih an dinhmun kan zoh tikah an tenau ngaingai. KIA pawl hin zianghman an ti thei lo. Palawng ṭukṭak pawl, MNDAA ṭukṭak pawl in duhtawk in an beng duhtawk an hrual men si. Khami kha thil mak ngaingai pakhat a si timi kha a palinak ah kan rel pei. Cun a pangannak ah cun Kawl ralkap acozah in raldonak ah sanman drone, a simi drone pawl kha nasa zetin a hmang thok ti si. Himi drone pawl hi a system kha, a software kha a sang tuk tikah, ral an va do tikah khan target kha a rak fuh zet ih, cutin nehnak nasa zetin an co rero ti si. A liamcia thlakhat hrawng a sin thok kan sim a si ahcun himi Bamaw taipuai sin an thokmi si. Hi sin an hmang thok ih, curuangah Bamaw taipuai ah hin Kachin pawl tam tuk an thi. Kachin le a dangdang a ṭuaimi PDF pawl kha nasa tukin an thi. Minung thawng tel an rak thi an timi si. Himi drone pawl ruangah a si. Himi drone pawl hi a ni au zong chi an hmang ih, a ni au zong chi le a pu hlai a phan theimi, frequency a phan theimi kha software kha a um tikah, thimnak ah vanpar ah a va zam ih, a camera ihsin leitang kha ṭholan ih a va tuah tikah, leitang ih a bawkmi ral pawl kha a camera khan a sendel a lang ṭheh, a sunzan ti si. Cumi target kha a ṭihcia tuk ruangah bomb an va thlak tikah ral lam kha an thi nasa ti si. Curuangah himi an hman ruangah hin nehnak nasa zet an co ih tu hi Shan saklam kha an la vivo, Tawngkhan kha tu an la thei zo. A sak ih Nawngchu an la cing ding. Cumi in ke lamah an va feh ding ih, khatawk ih Mumik, Mukuk pawl kha an la ding. Cutin kha pakhat hnu pakhat tu zarh khat sung hmanah hin sakhan tampi an rak la zo. Hlawhtlinnak an ngah nasa. Himi drone pawl hi tam zetin an cah ih, cutin anmah ralkap ṭazi umnak ah khan a thawng tel in an rak kuat ti si. Kalaymyo lam tla kha tampi a thleng ko ti a si tikah khan himi hi ṭihnung zet ralrin ding thil pakhat a si ti kha an ti. Cu si ih a hlan ih an hman ṭheumi kha cu Tuluk drone kha si. Tuluk drone kha Tuluk pawl ih an ṭha lo ih a drone ih system kha a password pawl kha Tuluk pawl an nei ṭheh tikah nesat tluan ih anmah MNDAA sakhan tivek pawl an va zam tikah khan kap thei lo le cang thei lo dingin Tuluk camba pawl kha an tuahsak ṭheu ti si. Khami kha Kawl acozah kha a thinna tuk ve tikah tu cu neta lam cu Tuluk ta kha an lei duh tuk nawn lo ti si. An lei duh tuk nawn lo ih khuisin an lei ti le cu Iran tivek, Russia tivek le a dangdang ihsin mawngkhu lan cawng sin tampi lei ding a um. Cumi pawl kha an lei ti si. Cutikah himi drone hmangin nehnak tam zet a co sal vivo tikah thu pakhat ka ruatmi a um. Cumi cu himi dothlennak a thok lai ah khan Doctor Sasa in cua zetin ka ti pei maw? Khi ziang si nan ngam a si ko, ralkap cu nan hmel thawn ei bom tam, drone thawn, drone tam zet kan cah ding ih cutin drone a thawng tel in kan zam lut ding ih kan lo bom ciamco si ngo, nan thi ṭheh an so kho ti khan a rak hro ciamco lai Doctor Sasa khan. A ti vek cun a thok lam kha drone ruangah khan North Shan tla khan sung nasa cu Kawl ralkap kha. Asinain neta lamah khan khaimi nipi nge kha acozah a riangri sawn khan tuah an hmang ṭangkai ih mipi a dothlengtu lam sawn ka ti pei cu Doctor Sasa te lam sawn kha an sung vivo cu an cang thei nawn lo. Kha kha si tu fang hi, himi hi a piatana ngaingai. Drone ruangah khan nehnak tampi an ron co vivo i an co vivo lai ding ti kha an zummi si. Cucu a pangannak ah kan run rel duh a si cu. Cun a paruknak ah cun tulai leitlun level tiang i, news level tiang i a rak luah khat bantu Kawlram ralkap acozah lubik Pu Chung Mu Ci Min Aung Hlaing kha Russia tamra Putin in rampi palai rori ah khan a sawm i, cutin Russia a tlawng. Russia lawng si loin a kiang i Belarus ram a va tlawng phah, ram hnih ah a va tlawng i, a hlawhtling zet news ah kan hmu ṭheh ko. A hlan ah cun hi Pu Bik hin Russia a va tlawng ṭheu i, vei 12 lai a tlawng zo ti a si i, a hlan i a tlawn lai ah kha cun Putin in a ngaihsak dah lem lo, biaktlak ah tla ruat lem lo. Putin tong dingah hin ni thum ni li a hngak i, cu hmanah a inn kiang a hmai ah khan ekhan ah nai 1 ti vek tla hngakter ti si. Kha tlukin Putin in a rak zoh te dah kan ti pei. Asinain ziang titin si maw Putin kha thinlung a rak thleng ciamco i, Kawlram i Pu Bik kha tu ah hin fate vek rori a rak duat ciamco i, နိုင်ငံတော်အဆင့် ဧည့်သည်တော်, နိုင်ငံတော်ခေါင်းဆောင်အဆင့် ဧည့်သည်တော် rori in a ko i, cuticun Kremlin nan ro ah khan nasa zetin ralkap salute nak thawn an vun welcome i, news i kan hmuh vek kha si. Cu lawng hman si loin, tuṭum ah khan Russia Myanmar Economic Forum kha an tuah i, cutawkah agreement kha lungkem tlannak sachuk tla kha an tuah, tam nawn an rak tuah thei, sumdawnnak thawn a sengmi. Cumi lakah a thupi bik pakhat cu Kawlram ah khan nuclear power mangmi electric current dat a suah theinak kha Russia i bomnak in tuah ding ti kha an lungkim tlang. I himi mega, himi hi, himi a fate, heavy a si lo, a fate a si. Ziangtiang fate ti le cu electric dat a kha megawatt 120 lawng a suah theimi dapang phu si. Khami kha tuah dingah an lungkim tlang. Himi hi an rel tlangnak hi a rei thlang, 2023 lam ihsin an rel tlang zo i tu hi a takah sign an tuah thei i a rei hlan ah cun Kawlram ah an bun thok thei ding ti kha zum a si. Cucu thil thupi zet ah a rak cang i, himi Kawl hotu, Kawlram hotu kha Russia vek leitlun i super power ram pakhat in duat zetin a rak ko i, ṭha zetin an rak welcome i, lungkim tlangnak agreement tla an sign thei timi thuthang kha leitlun ah khan a luah khat nasa i, leitlun mi pawl i zoh dan ah Kawl acozah kha cuti men i zoh te kha a ngah nawn lo. A bik takin kan ram innhnen pawl kan ti pei, Tuluk le India a um i, cumi hlei ah Thai tla cun himi Pu Bik i khayi sin hi an news ah a tor le seng an suah, second tin minute tin rori an suah a si. Thai pawl an lau rori himi thu ah hin. Thai timi cu Kawl pawl i rak uk dah a si, Kawl pawl i ngeneng a si cu, ngeneng a si tikah an ṭih cia thawn. Tu vek ah Russia timi leitlun i hriamhrei ṭha bik neitu ram in duat zetin khatin a rak tuah timi kha an hmuh tikah Thai pawl cun a khur rori an khur a si ko. Cuvek thotho in tu ah Tuluk le India hin thu a ruat ṭul cu, ziang tile himi Kawlram acozah kha Russia acozah pi in a dinpi timi kha a fiang tikah khan Tuluk in khati men in hmuhsuam le ziazia sa ngah nawn lo cu. Tuluk khal in Pu Bik kha နိုင်ငံတော်အဆင့် ဧည့်သည်တော် in a kawh ve kha a ṭul. India khal in a kawh ve a ṭul. Cumi an ko lo a si ahcun ram innhnen ṭha lo vek ah an cang cu hi pawl hi. Ram innhnen ṭha lo, Kawlram hrang i ṭhatnak tuah duh lo vek ah an rak cang ding. Curuangah mi tampi cun a rei hlan ah Tuluk acozah khal in siseh, India acozah khal in siseh, Pu Bik hi an ko ding i an ram ah tlawng dingin an thu a phunphun an relpi ko ding ti kha an zum. Cumi cu leitlun i a lar zetmi thuthang pakhat a si. Himi thu hi, hi hmun ah cun a zate cu kan rel cawk lo ding. Himi hi a hranpa ten khimi hrilnak kan nei reh ding. Thu kha sau. Himi hi thil dang tampi a rak huap tikah a dungah khan khami kha thu a sau ruangah Hi hmun ahcun a tawi zawng lawng kan rel ding i neta remcang le a sau zawng in thlirnak kan run nei leh ding. Cun netabik ahcun Kawlram ah hrilawknak, rampi huap hrilawknak kha tukum December thla asilole hmaikum 2026 January thla ah a tuan bik in kan tuah thei ding tiah a zumthu Pu Bik Pu Min Aung Hlaing in a phuang. Cu a si i, minung tam tak i zum dan ahcun tukum sung November si lo le ti kha a si. Tu cu November kha a tel nawn lo i December a si lo le 2026 January ah khan a tuan bik in kan tuah thei ding a bang ti kha a zumthu a rel amah khan i a thuthu si, a tuah lo khal in a um thei. Minung tam tak cun Pu Bik hi an hmuhsuam zet. Ai, thil a ti thei lo ding e, cu e kha an ti. Tu ah kum li a kut sungah a um i a zianghman kan ti thei ual lo. A thuthu si. A duhduh in a cang i a duhduh in a tuah si ko. Curuangah himi hrilawknak tla hi a duh le a tuah, a duh lo le a tuah lo ding. Amai thuthu si. Amah lawngte a tuah thei ahcun a ṭha pante. Hitipin ralkap uk i um ringring timi cu a ṭha lo cu. An tuah ding i ram pumhuap in an tuah thei le thei lo khalah ṭhenruat a caw cun anmah ralkap in 25% kha an nei cia ruangah lehlam ihsin 26% a hlawhtling ahcun 51% in a awngmin zo ruangah civil acozah thar pakhat cu an din thei si. A har lo a hrangah cu a si, a duh le duh lo lawng si. Tuah sehla a ṭha. A tuah ding i ram kha civil kut ah a ra um sal ding i a zia a um ding. Hiti ralkap uk rori cun a celh ding kan celh lo si. Cu a si ruangah himi hrilawknak um thei ding ahcun ziangmi si a ṭul ti ahcun remdaihnak si. Ram sungah daihnak, kah awknak um lo i dai phot ding kha a thupi. A dai lo a si ahcun khami kha phuahlam ah hmang ding i a ram a dai hrih lo pi, hiti cun a ngah lo pi, a ti ringring ding khatin a peh vivo ding i a duh cu kum 20 lai tla a to lala ding cu kha tawk ah. Khami kha zo ngai in le a tokham kha kan laksak thei lo, kan lonsak thei lo, amah le kan kai thei si lo. Curuangah hin mipi lam in thu ruah dingmi tampi a ummi cu ziang si ti le cu kan duhnak, kan thinlung i kan phurnak le kan lungkim lonak kha kum li kan langter zo i hriamhrei kan kai kan do i nasa tuk in kan do i ram a siat ṭheh kan ti ahcun a sual lo. Ram siat ṭheh ko kan tuah. Sinan ralkap bu cu kan siatsuah thei cuang lo. Tu le bang cu mi tu kan rel zo vekin an ralkap ah khan sanmen system pawl an vun ben ciamco lala i cu lawng hman si lo, Russia thawn nasa tukin lungkim tlangnak le rualpi sinak a hnget vivo tikah Russia ni pinge pawl kha a ra ciamco ding i hriamhrei a duh le cu nuclear bomb tla a piak thei ko cu. Nuclear bomb tam tuk a nei si Russia in. Khui rak laksawng, thikpu pathum pali lai ka lo pek ding, ka lo thlen ding ti cu, cu vial si cu. A pe thei tukmi si, cu vek kha dinhmun a si tikah khan mipi lam in ka lungkim lo, ralkap cimit tiang ka do ding ti men khan a ngah nawn lo. Himi hi thu ṭha te ruat i hrilawknak um thei dingin mipi lam khan thazaang pek sawn ding si. Kahdonak kha cawl ding, ram kha daiter ding, hriamhrei kan thlah hrih lo hmanah kap lo ding. Cutin kan um thei si le cu tukum sung hmanah a cang theimi si. Amah cun tukum sung December cang thei lo si cu, hmaikum January thla tal ahcun a ti i, khaman kha tal ahcun ti a si lai cu, a saw sung ti si, a saw sung cimpa nei me ti fang kha si lai cu. Cumi hlan kha cu um lo tinak si. Cu si ruangah hin, hrilawknak hi um thei sehla ram a ṭha ding i civil uknak tangah kan um sal ding i, a hlan vek kan thlen lo li lo hmanah ziang phunphiu zi le a phunphun kha a ra um thok sal ding. A bik takin Chinram kan tuah ṭha sal thei ding. Hiti cun Chinram cu kan hlo rak ding, kan cem ding si ko timi kha Pu Bik in hrilawknak tuah a duh thu le a tikcu kha 2025 January thla tiang hrawng kha a ham i, cumi hnak i tuan i tuah thei ding tla mipi lam in thazaang kan pek ke uh timi kha tuzan ah, keimah hmuh dan te malte, ka telh pha in ka rel duhmi a si cu. Lungawi, Subscribe in pek uh, my wall my dream kha than pek uh. Pu Thawng ka si. Lungawi.